Nyob zoo os, nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej caum caum thiab txhawb txhawb nqa kuv na. Hnub no kuv yuav rov qab tuaj mus lawm puag nram kwj ha. Kuv yuav tuaj mus khawb qos los pub npua. Peb no ces muas tau. Kev phem phem thiab wb caij tsis tau muas taus es wb mus ko taw xwb os, kev ua kwj qees li no xwb na. Wb mus khawb qos, niam pog lawv cog qos puag nram kwj ha, mus khawb nrad auv nce toj los pem tsev xwb. Ntshe ib ntsis mas ntshe wb yuav saj, caj dab yuav ntev yom. Thaub yom, caij tsis tau seb mas wb caj dab yuav ntev yom. Ces ntxiv li ntawd na, ib pliag wb mus khawb qos wb li tsom rau nej saib os, txog hav qos no wb li tsom rau nej saib na. Zaum no wb yuav nqes ntawm lub qab qos ntoo cov liaj no lawm nram kwj ha nrad lawm sab tid na. Es cov liaj no nws tiaj tus yees no puag nrad, nws muaj ib co pob zeb nram ko zoo zoo nkauj os cov phooj ywg. Zoo nkauj khem, tej liaj tej teb, teb chaws no lawv ua liaj xwb, lawv tsis muaj ib tug ua teb li lawm na. Cov phooj ywg, me kab quaj quaj tim hauv, nej puas hnov na? Ab, tshav ntuj nrig me kab quaj quaj, me kab quaj quaj kho kho siab. Hmoob cov liaj no zoo them. Cov liaj no ces tej zaum yeej tau ntawm 30, 40 npaus tej thiab na, ntau kawg thiab os. Teb chaws no muaj muaj dej, dej mas los ntws siv laub siv lug mas yuav tsis tag dej ua liaj li lauj, dej ua liaj mas tsis txhawj li lauj. Seb lawv cov Hmoob no mas lawv nquag kawg, lawv cog cog ib co txiv laum huab xeeb no na. Cov no ces peb hu ua txiv laum huab xeeb no tab sis mas tsis paub tias nej hu ua txiv dab tsi na, nej cov niam cov txiv nej nyob sab ub na. Yog niam tij, yog tus niam tij hlob ho niam tij yawg li no na, yog tus niam tij laug nyob ntawm yus lub tsev sai, niam lawv txhob tom ko lawv li na. Cov liaj no yog tus niam tij ko li los? Cov liaj no ces yog txuj ntxawm ntawd los txog ntawm lub pob ntseg ntawd los ntawm no ces tus tij laug ko li na. Cov ntxawm puag nram ces, cov ntxawm yog ntawm ces yim ces peb tuaj hlo lub qaum tsev cov txwv ces kuv hais txwv txwv coj koog mov yog yim ko li na. Lawv li ib puas nyob nram no tsis muaj nyob pem tsev na. Cov txiv laum huab xeeb no lawv dob yub liag tas lawv mam tseb yom. Yog. Niam tij lawv cog cog pob kws xyaw hab. Cov phooj ywg na, kuv nkees nkees thiab kuv twb tsis tshua tham lus es nej txhob xav cas. Qhov no muaj ciam zos ua nrad yog. Kuv hais koj nyob pem, peb tuaj, koj tsis tshee hlo qaum kiv hlo. Tij laug, cov liaj no ntshe ib hum ntshe tau 10 ntau 20 ntau hnab yaj. Loj, tau 20 hnab, loj. Ib yam li kuv qhia koj na, mas cov liaj no, nyob tom ntej thaij siab, hais rau koj, cov liaj no mas yog ib yam thaum ntxov niam txiv tsav tsav nyem hab ces tus tij laug, muaj ib tug tij laug nws tsis muaj txhua yam tej tus tub yuav poj niam ces lawv ho muab cov liaj no pauv ib tug nyuj. Muab pauv tus nyuj rau tij laug, tij laug ho coj mus muab coj thiab rau tus nyaab, rau tus tub ko yuav tus nyaab ko ces cov liaj no ces tau cov liaj no mus rau ntawd ib tug tib neeg li liaj. Tab sis ib yam tsav tsav nyem ces niam txiv tsav tsav nyem ces tsis muaj, tsis yuav poj niam ces ho muab cov no coj los pauv tus nyuj, tus nyuj coj mus yuav poj niam. Ho rau nim no tov ntxaav ces nim no lawv kwv nyob pem peb zos tab sis lawv pheej tuaj ua liaj rau ntawm no, lawv li liaj tag nrho nyob ntawm no lawv twb tuaj ua yus li nyob pem tej tsev yus twb tawm deb, yus yuav tim tej ko yus mus ua dab ua zog ces yus ua lub neej nthos quav nyo no ces tsis tuaj ua ces ntshe xyoo no tsis tau ua lawm, lwm xyoo saib ua no ho los tuaj muab ua. Lwm xyoo mas wb mam tuaj ua nws puav. Cov phooj ywg na, wb tuaj txog ntawm tus kwj ha no mas zoo nkauj them os. Cov pob zeb mas dawb vog li no xwb. Hauv no lawv ua ib kem liaj hauv no, los rau ntawm no, los rau puag pem no na. Kuv los txog rau lawv teb chaws no, nws yog teb chaws tseem tseem teb chaws toj siab, nws me dej los ntshiab, me pob zeb los dawb paug xwb. Ntxim hais tias haus dej los qab zib liaj xwb na. Teb chaws no tseem tseem nyob hlo rau toj siab nyob hlo ntawm tej qhov dej txhawv na, ces tej dej no qab zib liaj xwb os. Kuv hais rau nej tias tus dej no nws txhawv pem cov toj roob ntsuab xiab pem no los xwb na. Nws txhawv pem no los ces nws sib los ob peb lub ob peb lub hav los sib tshuam ces nws los pem no los xwb, tab nws los txog ces nws twb loj loj li no lawm. Thiab nws los txog ces nws ntshiab ntshiab li no kawg na. Tej lub pob zeb no loj them. Tej qab zeb tim tej hauv no lawv tso quav nyab mas qhuav qhawv xwb. Cov kwv tij phooj ywg, nej saib ntawm no mas ib tug dej, peb tuaj txog ntawm no, hnub no kuv coj kuv poj niam tuaj ntawm no, txog puag nram lub qhov kwj ha no tuaj na. Cov liaj no ces yog ib tug tub lawv li na, cov liaj no ces yog ib co liaj nyob puag nram qhov kwj ha na, tuaj ntawm peb los txog ntawm lub qhov kwj ha no ces muaj nyog 30 kilomev. Yog pem na, nej saib hauv no rau pem mas zoo nkauj kawg li os cov kwv tij phooj ywg. Ib pliag ces kuv poj niam hab ib ho mus khawb qos kuv no na, ib pliag twb mus txog cov av liab liab nws lub ntxwv xyoob no ces kuv ho thaij tim no rau nej saib. Los li no lawv khi ib tug twm tim no na, tus twm ces lawv tuaj tsis tau tsau na. Ces ib tug dej loj loj los ntawm no, rau pem no, rau pem no ces ib pliag kuv poj niam hab ib ho mus no tsov pem mus tsev, ho mus khawb qos, ib ho mus tsev na, saib lawv tej teb qos muaj kuv tsawb kuv ntoo tim no pem tej no, nram no na, nram no ces mus rau puag thaum nrov peb mus peb mus kaav khw los no peb mus nab tsuas ntxaav na, tim cov ntxwv xyoob no mus nab tsuas ntxaav. Thaum ntxov mus tsis tau muaj lub mom taus no ces mus ko taw mus nab mus na, mus nab tsuas ntxaav ces mus nram rau peb lub xav Kuam Nweej no na. Tej pob zeb no zoo nkauj tshaj plawg li. Tej pob zeb no ces muab ib yam yus muab tej ntsauj no muab sim du du ces yus kuj ziab qos ntoo, ziab nplej mas zoo ziab tshaj plawg li na. Nab ntxaav ces zoo nkauj tshaj plawg li na, nej saib ces ib cov liaj nab ntxaav zoo nkauj tshaj plawg li. Nej caum saib na. No ces kuv ho thaij los nram tus hav dej no tag, tus dej no mas ntshiab tshaj plawg li os cov phauj. Tus dej no mas ib tug loj loj tab sis no tseem puag nram u mas lawv ua ib lub thwm diaj nram u na. Lub thwm diaj nyob nram kuv tus ncauj ho nram u no na. Tas li ntawd os, nej ho caum saib na. Nej saib na, kuv poj niam mus de kaus suab noj, nyob toj siab ces tsis muaj zaub noj ces txom txom nyem ces kuv ho caum saib kuv poj niam mus de kaus suab na. Nej saib lawv tej liaj zoo zoo, zis liaj no qhuav tag os, ntshai ntses twb tuag yam. Tim phab tsaag ko ob peb tug ko me mas zoo koj niam. De tej nis ko coj mus, de mos mos li coj mus tso txoj ntau ntses noj hais li noj tau mov na. Ob peb hnub no kuv saib koj ntxaug ntxaug ces lam noj kaus suab os cov phauj. Kuv saib kuv poj niam mas khuam tshaj plawg li. Noj tau tab sis tej tug ko tuaj tuaj plaub tsis kav liam tsis yuav. De kaus suab noj na, cov kaus suab no ces peb hu zaub suab no, cov no ces peb hu zaub npua tsaug no na, tus no ces zaub npua tsaug no tab cov no twb noj tau tab sis muaj ntxwv ib tsu tsu li npliag npliag na. Es kuv poj niam ho de zaub ntawm no ces saib kuv poj niam de zaub suab tej no na, es lawv cog pob kws tej no, lawv nim tuaj nplawg ntia li no. Teb chaws no cog pob kws ces yeej zoo tshaj plawg tab sis cov pob kws no yog lawv ho cog pob kws tsauj xwb, pob kws dab tsi no yog pob kws tsauj yog. De tej ko mus pem no, pem no de tej no ces muab lub kaus mam los kuv coj na, kuv coj, koj ho de na. Kuv ho caum saib, kuv saib kuv poj niam de zaub suab na. Kuv thaij li no saib lawv tej teb pob kws no, lawv nim tuaj mos mos li no ces lawv cog taum tej taum tsaab tej sawv dhawv huv na. Koj niam, de ob peb tug mos mos ntawm ko zoo nkauj kawg, ntawm ko ces de ob peb tug mos mos ko. Cov ko lub ntxwv ko ib huam taav coj mus. De mos ntxuav koj txhob de laus laus na, nyob ntxwv koj coj mus txog tsev koj tseem tshem na. Pem no na, kuv poj niam ncig no puag pem lub pas ntoo qhuav ntawd mus de no saud saud na, pem txom tej ko ces hlawv mos zoo tshaj plawg li os, noj yeej pes tsawg. Tib neeg coob coob ces peb tsev neeg muaj 10 leej ces hais me ntau tab sis mas de txog tsev mas yeej tsis txaus noj li na cov kwv tij phooj ywg. Peb ces nyob toj siab ces txom txom nyem ua tej toj tsoob qhov heev li no, tshaab li no tab sis kws tsheb yeej tuaj txog pem huv cov liaj no tab sis yog kws tsheb maiv tuaj txog pem huv no li na. Kuv poj niam ho mus de zaub suab puag saum no ces kuv thaij nej ho saib no yog nyob tsev mas muab phua coj tsauv na, tab sis lawv nyob deb tshaj plaws tej thaum ntshai lawv yuav kwv mus thiab os cov kwv tij phooj ywg. Poj niam ho de zaub tom no na, nej ho caum saib poj niam de zaub no nab tau na. Nej ho saib Dig zaub suab, suab no tauv na, kuv poj niam mus no rau puas tom. No tauv na, saib na. Cov phooj ywg, wb mus khawb qos no, txoj kev no es fab kawg li os. Txoj kev no es fab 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 es kuv txiv khaib ua ntej, tshuav kuv lawv qab os. Nej saib, nws ua ntej pem na, tshuav kuv es kuv tseem lawv qab pub nram no na. Fab them os, tej no mas fab tiag tiag li os. Ua yuav, kuv xav tias ntshe tsis fab no, tuaj fab tshaj li. Cov nroj no es yog tib co hav mus txhov fab fab kawg li os. Seb, hav dej nyob nram hauv no na. Es tuaj tim no tuaj, tuaj tim plas mus txhov ntsuab xiab no tuaj nram no tuaj. Ub yub, pom tib txoj lw li no xwb os. Tuaj mas sab tiag li, mus tsis taus hab. Nkees nyob mas, yog yog, mus twg thiab mus tsis taus li. Kuv tsis tuaj los nws ib leeg tuaj xwb, tsis muaj neeg ua nws luag ho kuv tuaj los, yog, nws khwv khwv. Lam yuav li, yog niam lawv li. Li. Hais tsis os, yog lawv cog lawv kuj khuv xim os. Yog noj txiv suab coj wb mam ua os. Noj txiv suab coj wb mam khawb qos. Koj tsis noj los? Tej lub pas dej nram tej no tob thiab ntshiab si os. Kuv sim muab rub los ze ze rau nej saib seb mog ne. Tej lub pas dej no mas, dej no loj kawg cov phooj ywg. Nyob deb deb, kuv tsom deb deb rau nej saib, nej saib tsis loj, tab sis kuv muab tsom los li no mas loj kawg na. Nej saib pem no ib lub pas ntsuab xiab li no, nram no ib lub pas ntsuab xiab li no mas yog tias poob hauv no mas tsis zoo yuav li los cov phooj ywg los. Tej no yog qab tsuas li, qab tsuas tej nthwv ntoo loj loj li no, tej lub qab tsuas no dub nciab no xwb, tsis tau luag li os cov phooj ywg. No yog tias muaj ib plab me nyuam mas tsis tau luag tuaj tej hav dej no li os. Muab tso deb rau nej saib mas me me no, tab sis mus txog ntua ntawd mas loj li no na. Muaj dej mas loj tiag tiag, kuv los poob nroos rau lawv lub teb chaws no mas dej mas thiaj li os, tsuas muab rau lub teb chaws no loj li los. Vim rau qhov tias nag mas yeej tsis muaj hnub yuav tu nto plaub hnub tsib hnub nag li. Yog tu kiag nruab hnub mas hmo ntuj twb los kiag nag lawm, tu kiag nruab hnub hmo ntuj twb los kiag nag lawm li ko na. Mas cov dej no yau tsis tau li na cov phooj ywg na. No kuv tus txiv khaib rub qos. Nws qhov tau yav qos loj kawg. Es tsis khawb los rub koj lawm. Kuv tsis muaj zog ces nws rub xwb. Ho kuv ces ntshe ua hauj lwm ces ua hauj lwm nkim mov xwb. Muaj ib tsaj tus na, ces nej saib na. Txiv suab pluas pluas. Muab hlau thob caj tu mas yawg. tu ob tu ib caj. Tu muab hlau thob. Maj mam os, ib pliag dag lab qos yus ntxeev tiaj os. Txiv neej mas nws muaj muaj zog, nws dob tib pliag mas dob laib tej cov qos. Yus npua mas yuav tuaj khawb qau, tuaj khawb qau mas npua tsis tau noj na. Saib na, kuv poj niam lwg lwg qau na. Muaj aav ces kuv aav na. Faj faj ces saib cov qos faj li no. Tab sis kuv poj niam ces twb muaj cov niag aav kuam kuam, twb kuam kuam tau ob peb caij tsaus lub kawm no na. Tshuav ib pawg lam li no ces peb ho muab, kuv poj niam ho muab cov niag aav xib xib ces txawm nyav ntxiv no na. Peb tuaj ko taw tuaj tsis muaj kawm ev xwb na. Tsheb los yeej tuaj tau txog puag nram hav no tab sis tiv paub tag ces cia kawm ev. Xav xav poj niam ces twb tsis pom qab hais os cov kwv tij phooj ywg, yus muab yus tej poj niam coj los ua qhev li no, yus xav tu tu siab os, tab sis tsheb tuaj tsis tau ces poj niam ces mus ib leeg ev ntxiv no ces ib ob lub niag kawm tuaj ib leeg ev ntxiv na. Puas nom kiab twb los los nag, koj niam, cov ko ntiag wb mus tsev, koj saib puas nom ua los nag plab tshaj plaws puag tim lub roob. Nyob toj siab ces tsom nyem tshaj plaws na, twb tus dej loj li loj no ua no ces no pem puag tim no, peb tuaj tim ua lub pas ntoo no tuaj na, tus chauj xyoob dawb lias na, ib pliag mus txog tim no ces ho thaij tus. Saib na, peb kuv poj niam tsaus qau na, saib tej lub pob zeb dub zoo nkauj kawg li no, ntshe kuv lub tsev ntshe kuv twb tsis xav nyob, kuv xav nyob tej lub pob zeb no yom. Tej lub pob zeb no mas muaj nqaij muaj mov coj los piav saum tej lub pob zeb no mas, noj mas khuv siab xwb. Ntshe yus yuav ib tug ntxhais nkauj xwb twb tsis huv li lub pob zeb na yom. Tej lub pob zeb no mas yus yaim twb yaim nyob ob nplaig. Zoo tshaj plaws du lug li no, yog kwv tij phooj ywg nej saib txaij ntxaug kho li no ha. Ntshe kuv pw no tsaus ntuj kuv li mus, koj niam koj tsis qhov koj mus koj, kuv tsis mus. Tej lub pob zeb no koj paub pom ntso kuv ua kuv cov liaj ua kuv ua tej thaum kuv nkees nkees kuv tuaj do dej tag kuv tuaj zom tej no xeev xeev kuv tej liaj tej teb. Kuv poj niam khaws tag na. Poj niam ntxuav cov qos no ntxuav tau huv tshaj plaws, ntxuav tau du lug. Poj niam mas txawj ntxuav qos kawg. Npau huv cov huv huv li os, nej koj pom nej ko ntsaus ntsaus li lawm koj saib tsis pom huv qeej na. Mas tus dej los me me na, koj tsis pom ces nej saib tus dej los ntawm no me me no ces wb muab cov qos coj lauj lub pav na wb ntxuav tab sis tus dej los no los tsuas ntsam huv tab sis lub pav no. Cov phooj ywg, sab ntuj tim ub tid ces los nag dawb vog xwb os. Wb tsaug tau qos ib mus ncig ncig pem los txog los los nag thiab. Wb twb tsis tau mus tsev os, wb ob me niam txiv tseem los nkaum rau ntawm lub niag pob tsawb no na, ob daim me nplooj tsawb nte saum no ces wb tseem los zaum hauv no es lub niag qab zeb thiab lub niag tsaus nti pem no na, wb los zaum ntawm lub niag qab zeb no xwb os cov phooj ywg. Tej niag qab zeb no xov xov liam li os, tab sis los los nag wb lam los zaum xwb. Ho nram no mas huv huv kawg tab sis tsis muaj chaw nkaum nag na. Es peb sib ntsib li ntawd xwb os, muaj sij hawm es ho sib ntsib dua. Cov niam cov txiv uas nej txhua leej txhua tus nej ho pom kuv saum YouTube xwb, nej tsis tau pom kuv lub Facebook no ces nej nug nug hais tias kuv lub Facebook yog hu li cas no ces kuv qhia rau nej na. Kuv lub Facebook zaug no ces muab hloov los ua hu ua Mim Tsab no lawm. Nej sau tias Mim Tsab no, nws muaj daim duab nyob ntawd, ob niam txiv hnav ob lub tsho khuam dawb dawb yam li uas kuv daim duab ua YouTube no thiab ces yog wb na. Es nej cov niam cov txiv leej twg nej ho sau tsis pom, nej tsis pom kuv lub Face, nej tsis paub kuv lub Face no los nej sau tias Mim Tsab no ces tawm na, tawm wb ob niam txiv hnav lub tsho khuam dawb dawb. Es daim duab ces zoo nkaus li daim uas nyob rau ntawm lub YouTube no. Nej ho leej twg, nej cov niam cov txiv leej twg, tsoom muam phauj yawg laus, cov pog cov yawg, nej leej twg ho xav nrog kuv ua phooj ywg thiab xav nrog kuv ua Facebook no ces nej ho add rau kuv na, kuv li ho txais nej os. Es sib ntsib li ntawd xwb os, muaj sij hawm es ho sib ntsib dua na.